Stabige bene, als hatte die Sonne selbst beschlossen, die Stadt auszulassen. Niemand sprach laut in diesem Morgen. Nicht vor dem Saloon, nicht bei den Vertränken, nicht einmal im Brunnen. Alle Blick folgen der jungen Frau, die langsam die Hauptstraße entlang, den Mantel den Körper gezogen. Ihr Schritt war fest, doch ihr Gesicht war bleich wie Koch. Man sagte, sie trage ein Geheimnis unter dem Herzen, und dass dieses Geheimnis bald nicht mehr verborgen bleiben wird. Die Männer in den Veranden horten auf zu kauen. Einer spuckt den Tabak aus und flüstert, siehst du ihren Gang? Das ist keine Krankheit, das ist Schand. Ein anderer antwortet, oder ein Todesurteil. Sie blieb vor dem Büro des Sheriffs stehen, hob die Hand, zögert, und klopft den dreimal. Von drinnen schob sich ein Stuhl, Stiefel traten auf Holz, die Tür öffnet sich nach End. Sheriff Cole mustert sie lang. Kein Lachelm, kein Gruss, nur ein Blick, der Wag wie Blei. Wenn du hier bist, Mädchen, dann brennt etwas. Ja, sagte sie leise. Und es wird die ganze Stadt verbrennen. Drinnen roch es nach Papier, und kaltem Kaffee. Sie setzt sich nicht, sie stand, als must sie jederzeit fliehen können. Cole wartet, schließlich sagte sie werden heute kommen. Die mich gestern Nacht verurteilt haben. Der Sheriff runzelt die Stirn. Du wurdest nicht verurteilt, noch nicht laut, bevor antworten konnt, kracht draußen ein Schuss. Dann ein zweiter, Schrei folgen, Cole griff zum Gewehr und riss die Tür auf. 5 Reiter blockierten die Straße. Schwarz Halstucher, Stabige Hut, gespannt hein. In ihrer Mitte ritt Pastor Grady, Bibel in der einen, Revolver in der anderen Hand. Bringt sie raus, rief Die Sunderen versteckt sich beim Gesetz. Fensterläden klappten zu, Türen verriegelten sich, die Stadt zog den Atem ein. Cole trat auf die Stufen. Das hier ist kein Gericht. Grady lächelt kalt, doch, Hut schon, die junge Frau erschien hinter dem Sheriff. Kein Zittern mehr, nur Feuer in den Augen. Einer der Reiter zet auf ihren Bauch. Beweis genug, ein Murmeln ging durch die Straße. Nenn den Namen, sagte Grady laut. Oder wir nehmen es war einer von uns, und den Hongen wir dich trotzdem. Stille, der Wind dreht, ein Fernsdonner nahert sich, huf. Schnell, schwer, alle Kopf wanten sich, ein einzelner Reiter kam aus der gleisenden Hitzgeraten. Groß, gerät im Sattel, Mantel offen, Gewehr quer über dem Rücken. Sein Piefert stoppt nicht, Estert schnitt die Gruppe wie ein Messer durch Stoff. Hielt zwischen Sheriff und Pastor. Stab legt sich langsam, niemand fast sein, sagte ruhig. Grady verzog den Mund, du kommst spat, ich komm genau richtig, das hier ist keine Rankregel. Das ist Gottsrecht, der Reiter sah ihn langen. Dan hat got Hut Peck. Ein nervöses Lachen bracher Gendwo ab. Sie tragt ein Kind, sagte Grady. Und wir wollen wissen von wem. Der Fremd nam den Hut ab. Narben zogen sich über sein Stern. Sein Augen waren kalt wie Winterwasser. Von mir, die Worte trafen wie ein Schuss. Niemand bewegt sich, selbst die Verschnauten Leser. Der Sheriff flüstert, das ist nicht dein Ernst. Doch, die Frau sah ihn, schockiert, verwirrt, fast wütend. Warum sahst du das? Antwortet nicht, sein Blick blieb auf der Mensch. Grady hob langsam den Revolver. Du lust, der Cowboy stieg ab, langsam, bedrohlich ruhig, dan weiterleg mich, du warst dreimal fort. Kinder halten sich nicht in deinen Kalender. Ein paar Männer lockten unsicher. Gradys Finger spannt sich Abzug, doch niemand übersah, dass nun sein Gewehr aus Fenstern ragten. Die Stadt hatte sich entschieden, Zuzus hin, aber nicht still zu bleiben. Du willst für ihre Sünde sterben, fragte Grady. Ich will sehen, zuerst fällt. Ein Schweißtropfen ran Gradys Schläfe hinab. Dann senkt die Waffe einen Saal. Das hier ist nicht vorbei. Doch, sagte der Cowboy. Verhut schon, die Reiter zogen sich langsam zurück. Kein Triumph, nur Spannung wie ein gespanntes Seil. Als sie außer Sicht waren, brach das Flüstern los wie Regen auf Blech. Der Sheriff dreht sich Du erklärst mir jetzt alles. Der Cowboy sah die Frauen. Nicht hier. Sie folgen in den Saloon, der Leer war bis auf den Wirt. Die Tür schloss sich, Hitz blieb draußen, Gefahr nicht. Ich kenn dich kaum, sagte sie scharf. Warum hast du das getan? Weil sie dich sonst getötet hatten. Und jetzt,
Jetzt wollen sie mich töten. Das ist keine Rettung. Doch, nur eine Tür. Sie schüttelt den Kopf. Du bist verrückt. Lent das Gewehr in die Wand. Nein, ich schuld deinem Vater ein Leben. Sie Start. Mein Vater ist seit 10 Jahren tot. Nein, sagt leise. Wird ermordet. Der Raum wird enger. Und den Kind. Fugt hinzu. Ist der Grund, warum der Mörder zurück in der Stadt ist. Draußen bellt ein Hund. Irgendwo viel Glas. Und zum ersten Mal begriff sei, das war kein Gerucht. Kein Skandal. Kein Feller. Es war eine Jagd. Und sei war die Beaut. Der Mann hinter dem Gewehr lächelt nicht. Seine Augen waren ruhig, fast gelangweilt, als hatte diesen Moment schon 100-mal erlebt. Der Lauf drückt fester gegen den Nacken des Cowboys. Die junge Frau Start, ihre Finger krallten sich in den Holzipfasten des Stalls. Waffe fallen lassen, flüstert die Stimme. Der Cowboy ließ den Revolver los. Fiel in den Staub, dumpf, endgültig. 2 Schritt sagte der Fremd. Georgt, Mondlicht glitt über das Gesicht des Angreifers. Schmal, grau, mit einer alten Schnittnarbe quer über die Lippe. Die Frau guckt leise, ich kenn dich, natürlich, sagte ruhig. Den Vater kannt mich auch, Kursbever starb. Der Cowboy spannt den Kiefer. Du bist zu früh aus deinem Lob gekrochen. Und du zu spät zurückgekommen. Ein zweiter Mann trat aus dem Schatten hinter dem Huigen, dann ein dritter. Sie hatten die Stadt längst unterwandert. Lautlos, geduldig, schrei nicht, sagte der Norweger zur Frau. Niemand kommt, wir haben die Nacht gekauft. Was willst du, fragte sie, nur bestätigen, was ich schon weiß. Sein Blick sank auf ihren Bauch. Das Blut lädt, der Cowboy lag trocken, du glaubst immer noch in dieses Marchen. Der Kolbenhieb kam schnell, hart, der Cowboy ging auf ein Knie, blieb aber bei Bewusstsein. Es ist kein Marchen, sagte der Norweger. Den Vater hat Namen gesammelt. Schulden, Gestandnis, Versteck, alles verschlüsselt, und nur sein eigenes Blut kann es öffnen. Du bist wahnsinnig, flüstert sie. Nein, nur vorbereitet, nicht die seinen Männern zu. Seil werden gezogen, handgefesselt, zu schnell, zu routiniert. Wenn ich dich hier tot, sagte zum Cowboy, lernt das Kind nichts. Also liebst du noch ein bisschen. Großzügig, knurrt der Cowboy. Sie werden in den leeren Schlachtraum hinter dem Stall gebracht. Kalter Steinboden, Eisenhaken und Balken, der Geruch alter Jahre, man band sie Rucken in eine Stutz. Die Männer verschwanden draußen, nur der Norweger blieb. Bei Sonnenaufgang, sagte ruhig, holen was mir geort. Aus einem ungeborenen Kind, fragte sie, aus dem Schlüssel, da ist kein Schlüssel, buchte sich na zu ihr. Den Vater hat seinem Tod eine Nachricht hinterlassen. In einem Vers, in deinem Namen, du wurdest nicht zufällig so genannt. Sie blinzelt, hat meinen Namen nicht gewollt. Doch, vergericht, versuchen, die Terfiel zu, Schloss klickt, stille, ein paar Atemzug lang sagten beid nichts. Dann, flüstert der Cowboy, kannst du dein Hand bewegen? Ein wenig, in meinem linken Stiefel, innen, ist eine Dunklinch. Sie tastet blind, Fandletter, not, Metall, ich hab sie, langsam schneiden, nicht hetzen, draußen ging jemand vorbei, Schritt, dann wieder sie sagte vorsichtig Seil. Phaser für Phaser, warum helfen sie ihm? Fragte sie leise, weil basalt, und weil nie zugen last. Und du, warum bist du wirklich zurückgekommen? Pause, den Vater hat mich damals nicht verurteilt, obwohl konnt. Also also zwei Chance. Das Seil gab ein Stück nach. Ein Schrei zeres plötzlich die Nacht draußen. Dann ein Schuss. Dann zwei Männerstimmen. Chaos. Der Cowboy flüstert. Das ist nicht mein Plan. Meiner auch nicht. Die Tür flog auf. Der Sheriff stand dort, blutend in der Stirn, Revolver in der Hand. Ich hoffe, zwei habt eine gute Klärung. Durchschnitt die restlichen Fesseln. Sie sind überall, sagte Die Halbstadt ist gekauft, die an dir haft eingeschüchtert. Der Norweger, fragte der Cowboy, verschwunden, von draußen brüllt jemand, Führer. Rochkrok beriets über den Hof. Der Stall am anderen Ende stand in Flammen. Ferd schrien und traten gegen Holz. Abungkung, sagte der Cowboy. Will weg, nein, sagte die Frau leise. Will, das alle hinschauen. Der Sheriff sah sie in. Worauf, ein einzelner Glockenschlag halb durch die Nacht.
Nicht die Kirchenglock, die Alt-Gerichtsglock im Lagerhaus, sieht Jaren unbenutzt. Der Cowboy flucht, kennt den Ort, sie ranten durch Hintergassen, Rauch und Funken im Wind. Ver dem Lagerhaus stand die Tür offen. Licht flackert drinnen, Karten lagen ausgebreitet auf dem Boden. Alt Siegel, listen, nehmen, und in der Mitte, eine aufgeschlagene Bibel. Der Narbige stand daneben, Geno punktlich, sagt Der Sheriff zielt, Ende, nein, antwortet ruhig, und sagt die Frau blitzschnell in sich, Messer in ihr Kell. Niemand hatte ihn kommen sehen. Noch ein Schritt, und das stirbt mithr. Der Cowboy blieb stehen, Augen kalt, rechnen, worden, du brauchst sie lebend, sagt Nicht ganz, du riskierst alles für ein Rätsel. Vermatcht, der Cowboy sah auf die offen Bibelseite. Bestimmt Wörter waren markiert, Anfangsbuchstaben ergeben eine Reihe, Verstand, sei auch, ihr Lippen bewegten sich lautlos. Der Narbige bemerkt es zu spät. Nicht lesen, schrie der Sheriff schoss, das Messer fiel, aber der Narbige lächelt trotzdem, selb als zurücktummelt. Zu spät, flüstert ihr habt es gerade selb geöffnet. Draußen hört man Huf, Vila, schnell, nachherkommend, der Cowboy sah Tür. Das sind keine Stadtmänner, der Sheriff schluckt, nein, die Frau flüstert, dann weiß jetzt noch jemand vom Blut. Die Huf donnerten wie Trommeln über die Stabige Bene. Der Rauch des brennenden Lagers lag noch schwer in der Luft, als die Reiter aus dem Schatten der Felsen auftauchten. Es waren nicht die bekannten Männer der Stadt, sondern fremd, groß, breitbeinig, Augen wie geschliffenes Eisen, Gewehr auf der Schulter. Sie hielten nicht an, bis sie direkt vor dem Lagerhaus standen, und die junge Frau spürt, dass dies nicht nur Rettung war. Es war eine Entscheidung, Leben oder Tod. Der Narbige tummelt zurück, das Messer cleart auf den Boden. Sein Blick wechselt zwischen der Frau, dem Cowboy und den neuen Reitern. Du weißt es, guckt ich weiß alles, sagt der Cowboy ruhig, für sie und das Kind. Die Frau spürt den Schweiß auf ihr Stirn, das Herz hämmert wie wild. Sie klammert sich in seinen Mantel, die Finger krallten sich in den Stoff. Sind sie, fragt sie leise, verbundet deines Vaters, antwortet knapp. Die Männer, die damals geheim hielt. Sie, waren Wachter, nicht Richter. Hut sind sie dein Rettung. Draußen brach Chaos aus, Funken flogen durch die Nacht, Schuten, Schrei halten über die Bene. Der Narbige zog einen zweiten Mann in sich, doch bever handeln konnt, explodiert das Feuer im Lagerhaus wie ein wildes Biest. Der Rauch verschlang alles, und nur die Umriss von Schatten waren zu erkennen. Der Cowboy zog die Frau hinter einen alten Wagen. Bleib hier, beobacht die Türen. Wir machen das zu Ende. Du gehst nicht ohne mich. Rief sie, want sich zu ihr. Und wenn du mitkommst, riskierst du alles. Dann riskieren wir alles, sagt sie entschlossen. Mit einem Ruck zog das Gewehr und trat aus dem Schatten. Die Fremden taten dasselbe, drei gegen einen, und dennoch sah der Narbige keinen Ausweg. Sein Herz rast, aber sein Stolz wollte nicht fallen. Du bist tot, Cowboy, ziskt Nein, antwortet der Cowboy ruhig, du bist tot, wenn du nicht rettest. Der Narbige lacht nervös, retten, du hast keine Ahnung, doch, sagt die Frau. Ich habe alle Hinweise, die du hinterlassen hast. Ich weiß, wo dein Blut endet. Die Worte trafen wie ein Schuss. Plötzlich wusste dass sein Spiel vorbei war. Sein Männer zogerten, der Rauch war bellt durch die Tür und verschluckt die Schatten. Die Glock des alten Lagers klang wie ein Totenschlag. Dann der erste Schuss. Ein Mann fiel, ein anderes Gewehr knallt auf den Boden. Der Narbige stolpert, Blut ran in seinem Arm. Das kann nicht sein, doch, sagt der Cowboy, es ist vorbei. Für dich, packt die Frau, zog sie aus der Deckung und rannt durch die Flammen. Funken fielen auf ihre Haar, der Rauch brannt in ihren Lungen, doch das Adrenalin trieb sie voran. Hinter ihnen horten sie das Keuchen des Narbigen. Schritt auf gebranntem Holz, Schrei, das Nacken von Gewehren. Plötzlich trat aus dem Schatten, Gewehr auf sie gerichtet. Der Cowboy stoppt abrupt, nicht noch einmal, sagt ruhig. Es ist nicht vorbei, flüstert der Narbige. Die Frau sah ihn. Es ist vorbei, für dich. Mit einem gezielten Schuss traf der Cowboy das Gewehr in seiner Hand. Metall cleared auf Stein, der Narbige tummelt zurück,
stolpert in die Flammen. Rach, Führer und Chaos verschlangen IHN. Stille kehrt zurück, nur das Nacken von brennendem Holz blieb. Die Fremden traten aus den Schatten. Alles sauber, fragte einer. Ja, sagte der Cowboy. Verhut, die junge Frau sank auf die Knie, mit Schwur. Ich kann es nicht glauben. Du musst es glauben, sagte Es ist vorbei, du bist frei, und mein Kind, lächelt schwach, legt eine Hand auf ihren Bauch. Es ist sicher, wir haben es geschafft. Die ersten Sonnenstrahlen brechen über die Berge, das Feuer des Lagers glut rot im Morgenlicht. Die Stadt wird sich erinnern. Geschichten werden erzählt werden von der Frau, die gerettet wird, vom Cowboy, der alles riskiert, und vom Narbigen, dessen Gier IHN vernichtet. Sie standen nebeneinander, die Asche auf den Stiefeln, Stab in den Haaren, aber frei. Die Reiter zogen sich zurück, so still, wie sie gekommen waren. Kein Dank, nur ein Nicken, bevor sie in der Fern verschwanden. Was nun, flüstert sie, wir leben, sagte wir überleben, und wir sorgen dafür, dass niemand mehr unser Blut fordert. Sie sah IHN, ein Funk von Hoffnung in den Augen. Du meinst, wirklich niemand? Lacht leise, niemand, der uns findet.